Ütü günden. Min yörenetçibin yörek jarık idem. Min adım Vasilyeva Karina. Cukuskay korat hürbehettis nömerdağ orta oskolatın ühüz gık kılağın tuygun yörenetçibin. Класспыт сылыячтан Петрова Мария Гавриловна биһиге кинилин маңнайгы чуарааны тыһатан үөрэх били кең артыгар үктэммиппит. Класспытыгар отут оҕо үөрэнэр. Хас биирдиибитин кытта кыһаллан жарыктанар. Биһиги кылааһынан бары народный ансамбльга одун куруһуогар 2 сылбытын жарыктанабыт. Куруһуогка ыллыыбыт үңкүлүүбүт уонна хомустуубут. Быйыл республиканскай фольклор фестивалігер бастыки степеннях дипломаннар аттарын сүппүппүт. Кылааһынан бары салыячылар оны төрөппүттер сүбелеринен тебис таңас тиктербиппит. Көстөрө олус кере. Улааттахпыны учуудал повар оны стюардесса иделериттен бидестерин бағылыахпын бағарабын. Бир баға санаам бәйем баз билер улахан мағығыннақ болуқпын бағарабын. Иллен кәммер урхуйдурбун, подделкын урурбун хөблүүбүн. Иебер көмөлөһөр сурун эбээхиннэхим. Ихит суйсабын оны быраппын көрөбүн. Кенники бәйем асастырга йөріне халжабын. Лапсаны сымыты боростой ага